Mi la pen wä wä ɣän bä ji̱ loc kä nyin diaal kɔn da̱a̱n la di koc ci jɛn tuk du kɛ ruac today. Tɛkɛ ti ŋuan ti la la di thi̱n. Gua̱a̱m bär lɔ. Ni mëë danɛ ci siath Riek Gai cɛ wä cäŋ cu dee bä raar la wee cu dee go̱r bi dhɔr bi da̱a̱. Cu dee go̱r wä di ruac kɛ ciɛnda wä mɔr. La wee cu ri ŋä guiyɛ la wee la ruacɛ. Tɛkɛ ti la yiath raar kä ciɛnda. An ciɛ jɛn ɛ latda. Mëë ca guic ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ kä ji̱ cuayɛ pal ji̱. Pal ji̱ kɛ kuɛɛr. Ji̱n gan mi tɔt kä ŋa, ji̱n gan mi ɛ dap. Kɛ guic la guic ji̱. Min dɔ̱ŋdiɛn bɛ go̱o̱r ni ben kä social media go̱o̱r ni ben nhial. Tɛ ti ŋuan ti la kua avoid mi tɛkɛ mi ci lat ba bäl kɛ dit. Dho̱l nan mëë kueth ŋa mëë pal riet kɛ bä. Tekɛ loc. Mëë nɛn ŋa wa dɔl kä social media ci wä gɔw kɛ tɛ lat. Ci nɛy päär kɔn ɛ jɛ. Ni kä ruac nan ruac kɛ jɛ. Tëë diaal dee kɔn tëë lat ɛ thil mi la duer ɛ idiɛn mi cä duer community Buli. Community Buli cakɛ dee päl kɛn kɛ nuɔri. Mi tëëkɛ mi näk Bul ji̱n mi cɛ page nan ciɛ lɛ mi cɔl jɛ Pieri TV. Ɛ Pieri TV mi la duer nuɔri. Mi tëëkɛ mi näk nuɔr mi nɛn kui̱ nan ti tin ciɛ dee päl. Dir bara dir yɛ lar wä nɛ mɛ cɛ rɔ luɔt. Ji̱n la du kɛnɛ latdä. Cikɛ cäät. Ŋän ɛ ŋän journalist. Nɔnɔ wä nyin South Sudan diaal kɔn mani ni nyin ja̱a̱ni mi tɛkɛ mi jiäm mi ca lät kä kɛn raan la ba raar kɛ jɛ. Ɛn ba condemn. Cɛ dee kua wä Bul ti la ciɛ mani naath. Dee kɛ päl kɛ luɔt ŋukä. Ruac yɛ dan ɛ latdä mi känɛ wä lɔcdu mɛ wä kueth nööŋ kä Bul. Duŋ mi cärɛ mi lar kɛn jɛ ŋa mɛ dan ŋä nyandɔ pal luaak mɛ cɛ dee gaak thi̱n. Kɛ ɣöö ɛ duŋ kä wä jɛn ci tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ bä raar. Muɔckɛ jɛ kä ruɔkɛ jɛ kä muɔckɛ jɛ kä muɔc wëë ko̱r rɛy lɔɔkä lueek ni kɛ. Cä kɛ jiök ciɛ dual kä ŋä kuɔ jɛn ni bia lɔ wänä dual ŋän kuɔ jɛn ba yɛ wänä. Kuɔ mëë ca kä naŋ kɛn 83,000 tëë kɔn ɛ ca naŋ ti la gaat Bul kärɔ̱. I'm sure ni ji̱n ti kɛ ŋäc mi gɔaa wä kän riwdiɛn ni ŋuan kän kɛ luny jɔw. A dhɔr ŋa mi ci tööl nɔmɔ ciɛ dhɔr raan kɔn nuɔri. Kä min tɛr kɛ kɛn ciɛ mi ro̱ŋ kä wä jɛn puɔ̱nynɛ mi kukɛ benefit kɛn diaal ɛ duun ram kɛɛl. Ɛ duun nɛn di kɔn tin kɔakɛ gaat Buli kɛn kä Bul community ce̱tkɛ mi la̱t kɛ ɣä kɔn gaat lɔɔkä. Mi bäkɛ raar la ɣöö kueth kɛ kɛ wä ca nɔmɔ ca lar kɛ nɛy tin kɔn kuan nɛy ti ti kuakɛ lɛ depend kɛn. Mi te kɔn thi̱n kä social media ko̱r kä ko̱r mi gaŋ kɔn ni community ci kɛ two parties ti la nyin South Sudan. Ti la IO kɛnɛ aji ti ter kɔn kɛ ko̱r. Ciɛ ŋä nyandɔ pan mi la bara kɛ Nuer community ko̱r näk kɛnɛ nuɔri. Ca bi di na iri ŋän. Kɛ duɔ̱m mi̱eth kɛnɛ wä ba mar jɛ kä na. Jiɛn la nɛn ŋä mi la ruacɛ community Buli ca dee parar i̱ community nuɔri. An tëë riet mi cä lar cieŋ ɛ kä social media ba nyɔk kɛ mi lar ji̱ yɛn ɛ jiɛn gɛɛ to. Mi go̱o̱r yɛn ɛ ba ruac Buli ba päl. A ba päl ɛ cä bɔl ca bi nyɔk kɛ mi kɛ a jɛ a kä cual kɛ Bul Mayar from today. A kä ca nyɔk ciöt Bul Ciöl Gɛɛ ti ŋa̱c ɛ ti la ciɛ maari ti ba raar i̱diɛn. Ko̱mi wa kɔ cɔl Bul Ciöl Gɛɛ mi tɛk kɛ mi näkɛ cä bi biɛt. Mëë tuɔɔk ruac kɛ Bul tuɔɔk jɛ kɛ mëë jiäk ɛ ca lat. Mëë cua gat Bul cua kɔn na cua kɔ cuŋni cua kɔn na la wä nakä kä näk na kä Bar Kadhal kɛ 2013. Cua kɔn na kä Parit ɛ ja̱ŋ Pariaŋ. Mëë cä ruac thi̱n cu gat Bul ti kɔn te kɛɛl kɛ ŋuɛn cu kɛ bä raar cua kueth ɛ kɛn. An cä kä dee ri̱t nyinkiɛn. Min cä ri̱t ni kɛ duŋ kä wä di wä ŋa̱c ji̱ wä community nan li̱w. Ci ji̱n community kueth ŋä. Ŋän ba raar kɛ ji̱ walɛ wä ji̱ wä. Ma ruacɛ mɛ cä ŋɔa cä kɛ kui̱c. Kä ŋän cieŋ mi ci thuɔ̱k kɛ pi̱eth. A ŋän ram mi ci thuɔ̱k kɛ pi̱eth mɛn ba lar ji̱ gɔaa luaal. Ji̱n mi ji̱n ɣöör lɔɔkä. La ɣɔr ni lɔw. Ŋäcni a gɔaa wä lɔw ɣɔr kä kɛ leŋ. Mi lätdi kä social media koc jɛn la guiy ni ti kɔn dɔŋ tɛ mi ca la̱r raan mar dubi bä raar biɛ bɛ ɣɔr biɛ ri̱t. Ŋäcni la ŋäcni mi ruac thi̱n ɣöö lɛw. Cäŋ ɛ danɛ cin mɛ cä kɔn ruac kɛ Majök, Majök ɛ luac nan cieŋ leny kɛ maarɛ. Cieŋ leny kɛ maarɛ ca dap ciɛn dap puc aŋa dap kä köpɛ lakin ti nɛy kɛ maarɛ kɔn ɛ Majök. Ɛ my dear brother mi luɔth ɛlɔ̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rɛ mi nan. Kä mi la nɛn ŋä la ruac ɛ jɛn cam jiɛc diaal kɔn te kɛɛl kɛ Salva ti lo̱ nyin kɛn yɛ dee ma ruac kɛ ciöt yɛ dee ma ruac ciöt ran. A go̱o̱ ŋa̱c ɛ Majök ɛ tɛm mi dee lat. Ŋa̱c ɛ Majök rɛy tɛk kä dee wee jɛn ɛ ŋa, ŋa̱c ɛ Majök ɛ wur mi tëëdi rɛy wuni. Ci wur mi la kuec kɛ ni ɛ ro̱l. Ɛ wur mi la tɛmɛ la lat ɛ jiɔn ni ma jiök ilɛ buaŋdu. Mi tɛmɛ näk ciɛn da̱k ti kɔn kä jɛn tɛɛ gua̱a̱r naan a waŋ. Kɛ ɣöö mi tɛɛ kui̱ kumɛ lät ɛ la ɣöö jɛn a raan Salva mi lät kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi tɛɛ kɛ mi a ciɛy ni county wur raar. Ciɛ gaat lɔkä ti kɔn dee lät kɛ la dee lät kɛ gua̱n. Cuɔmɔ ni ma jiök. Ma jiök ɛ mäthdä kä social media, mäthdä kä WhatsApp. Ci ma jiök ŋä dee yɔ̱ telephone nyandɛ wä ciɛ kueth. Cur ŋä wä jiök ciɛ ŋɛ dan wä ji̱n ni tɛɛ mi ci ciɛy raar. Ŋän bä ji̱ la̱r nɛmɛ today Lual. Mi ci wee ruac jɛ. La ŋäc ti kɔn ruac ji̱ thi̱n. Community lɔkä cɛ dee bä raar bɛ ŋä lueek kɛ duŋ Bul koth thim jiɛ mi cä la̱r Bul. Nɛy diaal kɔn la liɛŋ kɛ ti la lat dak kɛn mäni ni ɛn tha̱a̱ŋ Bul ti kɔn ca dap. Ro̱l ma yɔm la kɛ kɛn la yɛn ŋä kä kɛn Lual. Mëë cɛ tuɔɔk cieŋ ɛ dan duun tɛɛr cuɔ̱ŋ ta̱a̱n kä UK kɛɛl kɛ ji̱ te kɔn kä UK kɔn ji̱. Dee wä ŋa̱cni ni kä kä ta̱a̱n kä UK. Mëë cɛ tuɔɔk wä tɛɛ cam lat kɛ ŋuɛn kä go̱o̱rɛ jɛ bɛ gaat bɛ kä nyɔk mi naŋ kɛ naŋ kä kui̱ kiɛ naŋ kä ko̱o̱r kɛ di̱t. Buli tëë ben raar kä ŋä. Cu kɛn i̱ ji̱ telephone kɛn kä cuakä jiɔ nyandɛ wä lat ɛ kɛ wä ji̱n mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ lat kä social media. Tɛɛ kɛ tha̱a̱n a ti la li̱ŋ kä kɛn bä kɛn i̱ di kɔn thok kɛn a kɛn la da̱k kɛ plan ikiɛn. Kɛ di̱t Buli tëë yɔ̱t mi tëë kɛ report ni ben kä di̱t diaal kɔn tin cuc rɛy dhɔaar Buli ba päl kɛ duŋ kɛn Buli kɔn a ca moc kɛ yio̱w. Kɛ kɛ Lɔw bakɛ yi̱n kueth kɛ ŋä koc cikɛ dap kɛ nyal. Ŋän ɛ ŋän nyɛ lɔkä. Mi kuɛth kɛ Lɔw Nuer community. Kä lo̱k ɛ lɔcdu. Kɔn te kɔn kä UK kɛɛl kä ta̱a̱ kɛɛl kɛ Buli ŋuan. Ni nɛy ti kɔn cɛ ji̱ kɛ kä gaat Buli. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ Buli ni ɛ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ŋa̱ckɛ jɛ gaat Buli ti ŋuan ɛ kɛn ɛ ta̱a̱m. Tɛkɛ family Buli ti ŋa̱ckɛ gua̱a̱th nan ɛ ta̱a̱ thi̱n. Mi wi̱i̱ kɔrɛ wä liŋ tɛ̈r kɛ jɛ ɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Bul. Ɛ nyieenyɛ kɛ Bul rɛy dhuaar mɛ cɔal i̱ UK ti thi̱n cu rɔɔd i̱ ciec mi lo̱o̱n wä tɛɛr riɛk bä no̱o̱ŋ ji̱. Kɛ ciɛ lar wä mi tɛɛk ram mi no̱o̱ŋ na riɛk kä community dan. I̱ la lueek jɛ yɛn lɔ wä la lueek ran. Riɛk bä no̱o̱ŋ ɔ kä UK mɛ from today Lual. Mi wi̱i̱ kɔrɛ wä jiɛ la wä nyieenyɛ kɛ Bul. Gua̱a̱ mɛ ta̱a̱ thi̱n wä nɛy kä kɔt ciɛ nyieenyɛ nɛy wi̱caarä. A bi nyieenyɛ nɛy kä UK mɛ cäŋ nɛɛni ŋä gɔlä. Kɛ ɣän bä li̱w kɛɛl kɛ Lɔw tëë ca nä wal mä yɛ Bul. Mi thil raandu mi ca nä wal mä yɛ Bul. Bul tin jiöök ti kɔn ci ma Bul in thuɔ̱k ti kɔn kualɛ lät kɛɛl kɛ kɛ. Mi thil raandu mi ca nä wal mä yɛ Bul Makal Kuɔl. Kä ŋän ca nɛ kä ca kä nä Bul Makal Kuɔl ma ruac kɔn tämɛ dhɔra ca cua ŋän nyandɛ wä ta̱a̱ cieŋ kä Walgak. Mi cä pua̱t ɛ ca täl ni kɛ dhi̱ŋki. Kä ca cuath ɛ Bul. Thilɛ ti gɔw ti ca la̱t ɛ Bul. Thilɛ Bul mi cä kɔt. Ruac ni ŋän ala ɣöö ɣän journalist. Thilɛ ram mi dee thok dee kum. Kä tin diaal kɔn ɛ latdä kɛ thuɔɔk jɛn kulɛ gaak kɛ kɛn itin kɔn ɛ mi̱th kɛɛl kɛ ŋuɛn min cuël kɛn ɛ wut mi cɔal kɛ Tut Kɛw Gatluak an ca thok dee bä kum. Ro̱l Nuäärä nɛmɛ kɛɛliw kanɛ da̱a̱k. Kä ci te rɛy nɛn kɔn ɛ ba Nuäärä da̱a̱k kɛn bä li̱w kɛɛl kɛ Nuääri. Mi wa̱a̱ wä li̱w kɛ ciöt kä ɣöö jɛn ɛ latdä thuɔɔk. I̱ tëëk kɛ Bul ti jiät i̱ go̱r kɛ ɣöö ba nä. Kä tëëkɛ nɛy ti la̱t kɛ ti jiäk kɛn ti wa gaat can wa kä naŋ kɛn kua kä lɛ naŋ li̱th. Kua bä ko̱r ɛ tɛth thi̱n ɛ gurä. Kiɛ gatdä. Cu bäk raar. Instead kɔ bi wä cɔl ɛ Lɔw Nuäär nöŋ ɛ na riɛk kɛ duŋ Bul.